Malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ cäŋdäär, malɛ kɛ wäär. Gua̱thni ti diaal kɔn tin bak ɣɔw dan thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ gua̱th tin kɔn ɛ la cäŋdäär thi̱n kɛ gua̱th tin kɔn ɛ bak ɛ la runwaŋ. Ca jɛ lar malɛ kɛ thok nɛnɛ ti naath kɛ man Nuäär diaal ti bi nan tekɛ Kairɔ. Ɣän gatdun ni Biɛl Jɔt du bi nöŋ thok läär kiɛ bi yɛ bi la tin kɔn tin bɛ bä kam yɛ kɛ cäŋ kä 17 ɛn walɛ. Pay in bä dee wä liɛn ruɔ̱n 2025. Ci lär bä raar kä muktäb in di̱t ni jɛn in kap kɛ ɛ gua̱ndan kä gatdan ni ci ruac dhɔk gɔɔk kui̱ ruac kä man Nuäär diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn ɣöö jɛn cɛ muktäb in nan ala muktäb mään in nan in tekä man Nuäär diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw jɛn cɛ jɛ nyɔk kɛ mi rial ɛ jɛ kä bia rɔɔdun pal piny kä bia ɣä guɔ̱ɔ̱r kɛ nööp ciɛ kɛ ciööt tin kɔn tin ca rial ɛ kä tin ca muktäb ba jɛ nyɔk kɛ mi kap kɛ jɛ ɛ kɛn kä man Nuäär diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw bia kä li̱ŋ kä gatdun kä dämuɔɔrun ni Biɛl Jɔt Dup in nan ɛ la tekä Kairɔ kä man Nuäärä TV in nan ɛ la ruacɛ thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Bia rɔɔdun pal piny kä bia kä li̱ŋ kä muktäb in di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. In nan ca käp ɛ gua̱ndan ni ɣa̱c dhɛ gɔɔk kui̱ ruac jɛn cɛ muktäb mään in nan in di̱t ni jɛn. Ɛ kap kɛ nyadan kä mandan ni Nyibuldin Tuɛl jɛn cɛ jɛ woc kä ca gua̱a̱dɛ jɛn ca jɛ kueny. Ram mi dɔ̱diɛn kä mandan kä nyadan ni Nyaduaŋ Gatwec. Bia jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ jɛn ci mandan ni Nyibuldin Kuëël jɛn cɛ gua̱a̱dɛ mëëdan ɛ cɛ la̱t kä man Nuäärä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ gua̱a̱th ɛ bäär ëëdan ɛ dɔ̱ŋ cɛ la̱t. Jɛn cɛ thuɔ̱k kä canɛ jɛ liŋ bä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö nɛnɛ cɛ jɛ lar ɛn ɣöö ɣän jɛn cɛ thuɔ̱k kä man Nuäärä kä kuäärɛ jɛn bɛ lät ɛ la ɣöö ɛ members kä man Nuäärä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Jɛn ci muktäb in di̱i̱t ɛ wä nyɔk kɛ mi nhɔkɛ jɛ bä ɛ ruacdan ɛ cɛ la̱t. Ca jɛ lar ɛ muktäb in bo̱o̱th kä ci ruac dhɛ gɔɔk kui̱ ruac ɛn ɣöö mi ciɛ lar ɛ ɣöö ci jiɛɛn kä man Nuäärä kä ciɛ ledi. Jɛn bi muktäb ɛ wä nyuur kä ba gua̱a̱th ɛmɔ ba jɛ nyɔk kɛ kueny ram mi dɔ̱diɛn ɛn täämɛ. Bia tekɛ ŋäc yɛn Nuäärä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛ ɣöö nɛnɛ ca nyadan ni Nyaduaŋ Gatwec ɛ jɛ ram ɛnan in ci la ciɛɛr ledi kä man Nuäärä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Mi ji̱ ram mi dɔ̱ŋ la guiy ti bi man Nuäärä kiɛ dɔ̱ŋ la ruaci. Bi jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ ci nyimandan kä mandan ni mama man cuaani ni Nyibuldin Tuɛl jɛn cɛ jiɛɛn kä pi̱i̱ kä ciɛɛr ledi mi nan la tɛthin kä man Nuäärä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ täämɛ ca gua̱a̱dɛ ca jɛ kueny nyadan kä mandan ni Nyaduaŋ Gatwec. Ɛ jɛ ram ɛnan ci la ciɛɛr ledi kä man Nuäärä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Mi ɛ ji̱ ram mi dɔ̱ŋ la ruac kɛ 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 nɛy ti ciek ɛ ti̱ti̱. Yɛn nɛy tin kɔn ɛ lät kä man Nuäärä amäni ji̱ ram mi dɔ̱diɛn. Bi talpon bia ka̱n kä bi nyadan bi jɛ congratulate kä mandan ni Nyaduaŋ Gatwec bi jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ ɛ jɛ ram kɛl ɛnan in ci la kuäär mään kä man Nuäärä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Lar ɛmɛ cɛ bä raar kä muktäb in di̱t ni jɛn in kap kɛ ɛ gua̱ndan ni ci ruac dhɛ gɔɔk kui̱ ruac. Lär rɔ dɔ̱diɛn bä ɛn ni ɛ lär kɛ kui̱ ciööni nath nɛn tin kɔn dee ca kuany kä man Nuäärä bä. Ŋuɔ̱tdɛ mɛ guɔ̱ɔ̱rɛ ɣä kä ti bidun ɣän gatdun ni Biɛl Jɔt Dup. Ŋuɔ̱tdɛ ɣä mi liɛŋɛ kɛ kä bia kä lɛn ɛ käp kä bia kä guic kɛ ta̱a̱ kɛ nan dɔ̱ŋ ciöölä kä yɛ. Jɛn kä European Union kɛɛliw jɛn ca nyadan ni Nyaban Lok Both ca jɛ kuany ɛ la kuäär in käp wi̱i̱ Europe diaal tin te kui̱ yiëër kä Europe. Nyadan ni Nyaban Lok Both ca la ram kɛl ɛn täämɛ kä man Nuääri. A jɛ ram ɛnan ɛn kä Europe ɛmɔ kɛɛliw ala ciɛ ledi kä European country diaal. Bi jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ mi ci Nyaban Lok Both ɛ ci jɛ nɛn. Biɛ ŋa̱c ɛ ɣöö a ram kɛl mi ti kä Europe. Biɛ ŋa̱c ɛ ɣöö a jɛ a ram kɛl mɛ kä man Nuääri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Mi wee ji̱ wä yɔ̱a̱ talapon. Bi jɛ go̱o̱r ɛ ɣöö nɛnɛ biɛ liŋ ɛmɛnan ɛn tekɛ jɛ ɛ ɣöö ɛ liŋ wä ba lat ɛ Nyaban Lok Both kä European country kɛɛliw. Bia ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ cɛ tekɛ ciɛɛr ledi ɛn täämɛ ɛn European. Jɛn bia te thi̱n kä bia jɛ lɛn ɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ lät tin kɔn ɛ la lät kɛ. Jɛn bia kä guɔ̱ɔ̱r kä bia lät kɛɛl kɛ nyadan ni Nyaban Lok Both kä European country kɛɛliw. Bia jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ca la kuäär kä man Nuäärä kä European Union. Niɛkɛ gua̱a̱th mɔ guɔ̱ɔ̱r ɛŋä bä kä deputy dee mi nanɛ ca lɛn ɛ kuany ɛ Nyaban Lok Both kä European country ca jɛ kui̱ nyadan mi cɔali Mary Riɛk Gatkek. Mary Riɛk Gatkek ɛ nyadan mi ca kuany bä kä mandan kä European country ɛ deputy chair lady kä European country kä man Nuäärä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Mi wi̱i̱ nyadan kä mandan ni Mary Riɛk Gatkek mi wi̱i̱ jɛ wä nɛn kä European country ɛ ruacɛ kɛ kui̱ man Nuäärä. Bi jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ ɛ deputy chair lady kä European Union. Kä man Nuäärä diaal TV jɛn bɛ jɛ lar yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn täämɛ kɛ ɣöö ca nɛy da̱ŋ diɔ̱k ɛ ti jɛn ca kɛ ba puɔ̱ny ɛ gua̱ndan ni ci ruac dhɛ gɔɔk kui̱ ruac. Lar ɛ jɛ ɣöö nɛnɛ Nyaban Lok Both jɛn bɛ lar ram kɛl mi la chair lady kä European country. Ɛ deputy dee ni Mary Riɛk Gatkek jɛn cɛ jɛ lɛn ɛ kuany ɛ la deputy chair lady kä European country kɛɛliw. Nɛy ɛ ti ca kɛ kuany kɛ ɣöö ba man Nuäärä ba jɛ lätdi kä kɛn kä Europe kiɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Bia jɛ liŋ yɛn nɛy ti kɔn te kä Europe ɣöö cia tekɛ kua̱r kä European Union ɛn täämɛ ti ba man Nuäärä ba jɛ lätdi kä ɛ kɛn ɛ wi̱nɛ mi. Bia jɛ lɛn ɛ ŋa̱c bä ɣöö nɛnɛ cia tekɛ ciɛ ledi mi ji̱ di̱t yɛ mi pay tuɔɔk mi ca kuany ni mandan ni Nyaduaŋ Gatwec ca jɛ kuany ɛn täämɛ ala ciɛ ledi. Kä man Nuäärä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Te kɔn kä gatdan bia ŋot kɛ mi guɔ̱rä kä bä kä man Nuäärä diaal jɛn cɛ dee ben raar ɛn läär mi duŋ di̱i̱t ɛ walɛ. Kɛ kui̱ nɛɛni kɔn ca kuëny kɛ kui̱ kä ɣöö nɛnɛ ba man Nuäärä ba jɛ lätdi kä ɛ kɛn. Ci läär ɛn bɛ raar bä ni ɛ kɛ muktäb kua̱r ɛn di̱i̱t ni Chief Isaac Gɔɔk Kui̱ Ruac. Laarɛ jɛ ɣöö nɛnɛ cɛ gatdan ni Malek Johnson jɛn cɛ jɛ kuany ala humanitarian affair. La ram ɛnan ni dɔ̱ŋ la raan manazamat kiɛ ram mi bi naar luäk kɛ tetdɛ. A gatdan ni Malek Johnson ca jɛ kuany ala raan humanitarian affair la raan mi nan in bi kɔn ɛ lätdi kä kɛ kui̱ nɛɛni tin kɔn la makä ɣöö nɛnɛ ba nɛy ti ga̱y ba kɛ luäk ɛ kɛn. Ti̱ti̱ kɛ nɛy ti ca apuɔ̱nyɛ kɛ gua̱a̱th ɛ pan ɛ walɛ kɛnɛ walɛ ɛ gatdan kä gua̱ndan ni Chief Isaac Gɔɔk Kui̱ Ruac. Cɛ jɛ lar ɛ ɣöö kɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k ɛ ti bi läär cɛ bɛ raar kɛ kui̱diɛn. Kɛ ɣöö kä muktäb ɛn di̱t ni jɛn ɛ ɣöö cɛ jɛ lar kɛ ɣöö bikɛ naath lätdi kä kɛ muktäb ɛnan ala muktäb man Nuäärä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ti̱ti̱ kɛ kɛn ɛ kɔn ɛ nɔŋ bä kam yɛ kä bia te kɛɛl kɛ nɛɛkɔn kɛ bia nɛɛkɔn bia kä congratulate kä bia kä la tɛth lɔaac kɛ ɣöö kɛn bikɛ lɛ lät kɛ lat mi di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ rɛy dhɔaar rɛy Nuäärä kɛɛliw. Ti̱ti̱ kɛ kɛn ɛ kɔn nɔŋ bä kam yɛ kɛ yɛn nɛy tin kɔn ɛ dɔ̱ŋ ca apuɔ̱ny kiɛ dɔ̱ŋ ca kuany kɛ kui̱ kä ɣöö bia lät kɛɛl kɛ man Nuäärä. Bia jɛ go̱o̱r bä ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö nɛnɛ bia te kɛɛl kɛ nɛɛkun tin kɔn tin bia lätdi kä, kä bia lät ni te kɛɛl kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bia Nuääri bia lat ɛnan ala lätkiɛn bia kä lät kä kɛ kɛ pek luäŋädun ɛ ci Kuoth ɛ kam do̱r Nuäärä kɛ jɛ. Ti̱ti̱ kɛ kɛn ɛ kɔn ɛ go̱o̱r ɛ ɣöö nɛnɛ nɔŋ bä kam yɛ kɛ ŋua̱r ruɔ̱n waŋ ɛmɛ. Ɣän bä rɔɔdä ku gak raar kä bia ŋä lip kɛ gua̱a̱th mi tɔt mi a bi ben ɛ. Ɣän bä bɛ raar kä bä yɛ ben la̱r ta̱a̱ mi a ŋuan ɛmɛ kiɛ banɛ bɛ ruac kä ti kɔ̱kiɛn ti a thi̱n kɛ ɣöö Nuääri ɛn täämɛ kɛn cikɛ bɛy ɛlɔ̱ŋ rɛy ciɛŋnikiɛn. Gua̱thni diaal ni kɔn ɛ dɔ̱ŋ tekɛ thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛnan ci Kuoth ram mi raan cak thi̱n. Bia ŋä guɔ̱ɔ̱r kä banɛ wä bɛ raar kɛ kɔr thaak ni da̱ŋ rɛw bä ben kä yɛ kɛ bä yɛ la lär kä bia tin kɔn ɛ dɔ̱ŋ bä bi lat yɛ bia kɛ bi liŋ kɛ thok nɛnɛ ti naath. Ti̱ti̱ kɛ kɛ läri tin kɔn bä bi kam yɛ kɛ kui̱ gan kɔn kiɛ manä kɔn kä nyiä kɔn tin ca kuany tin kɔn pay kuany kɛ ɣöö ba man Nuäärä ba jɛ lätdi kä ɛ kɛn. Bia tekɛ mal kä Kuoth puɔth wec Nuäärä. Bye bye.